האט ער אויסגעטראכט. און אזוי ווי ער וויל נישט, האט מען אים אריינגעלייגט און פארבינדן דא אין א זאק, און אלע צוויי שעה קומט מען צו אים און מען פרעגט אים צו ער וויל שוין זיין א קייסער, צו ער וויל שוין ווערן קייסער. און איך אויף דיין ארט וואלט יא געוואלט ווערן קייסער, האט געזאגט דער פריץ. הי וואנט בי די קעניג, יא, האט דער פריץ זיך אנגערופן מיט חשק. ווייסטזשע וואס, זאגט בערל, טא קריך דו אריין אין זאק, איך וועל דיך פארבינדן, און אז מען וועט קומען און דיך פרעגן צו דו ווילסט זיין קייסער, זאלסטו זאגן כ'זע, וועסטו ווערן קייסער. אזוי איז געבליבן, בערל איז ארויס פון זאק, דער קעניג, דער דער פּריץ איז אַרײַן אין זאַק, בערל האָט אים פֿאַרבונדן, האָט אים געזאָגט, אַז מ'וועט קומען דיר פֿרעגן, זאָלסטו זאָגן, דו ווילסט ווערן קייסער, וועסטו ווערן קייסער. גוט, האָט דער פּריץ מסכּים געווען, אַרויסגעשלעפּט בערלען און איז אַליין אַרײַנגעקראָכן אין זאַק. בערל האָט דעם זאַק גוט פֿאַרבונדן און איז אַוועק. מיט די פערד און וואגן, האט זיך אוועקגעזעצט אויף דעם וואגן מיט א פאר פערד און איז אוועק. אז די כעלעמער זענען געקומען צוריק מיט די האק, האבן זיי באלד אויסגעהאקט אן אייז, א לאך און אריינגעווארפן אהין דעם זאק מיטן פריץ זאמיאס בערלען, האבן זיי אין טייך אריין אריינגעווארפן דעם זאק ווי ס'איז געווען פארבינדן דער פריץ. כעלעם האט זיך שוין געהאט בארואיגט. פונקט אין א חודש ארום האט זיך אין מארק באוויזן א פיינע קארעטע מיט פריצישע פערד, דאס איז געווען בערל, און פארפארן איז די קארעטע גלייך פארן רבינ'ס שטוב. און פון די קארעטע איז איינער ארויסגעקראכן און איז אריין גלייך צום רעבן אין שטוב. כ'ענדיג באלד. מ'קוקט זיך אום, בערל! ווי קומט אהער בערל פון יענע וועלט? מ'האט דאך אים אריינגעווארפן אין וואסער. ס'איז געווארן א צונויפלויף, גאנץ כעלם האט באלאגערט דעם רבינ'ס שטוב, אלע האבן געוואלט זעהן בערלען דעם יושב'ניק וואס מ'האט ערשט מיט א חודש צוריק אריינגעווארפן אין טייך אריין, און הערן וואס ער דערציילט פון יענע וועלט. דאן האט בערל זיך אוועקגעשטעלט פארן גאנצן פאר גאנץ כעלם און גענומען דערציילן וואס מיט אים האט פאסירט, אזוי ווי מ'האט אים נאר אראפגעלאזט אין טייך אריין, האט ער באלד אנגעטראפן אויף אוצרות אין גאלד און זילבער, טייערע שטיינער, ברילאנטן מיט דיאמענטן, און אזוי ווי ער איז אראפגעפלויגן מיטן קאפ אראפ, האט ער מיט די הענט געגראבלט די טייערע אוצרות וויפיל עס האט זיך נאר געלאזט, און אנגעפאקט פילע קעשענעס, און דערנאך איז ער בשלום ארויסגעקראכן דורך דער צווייטע זייט. דערהערט אזא מעשה האט מען געמאכט א גרויסע אסיפה און א צוזאמענטרעף, און עס איז געבליבן אז כדי צו באזארגן די כעלעמער קהילה זאל גאנץ כעלם זיך לאזן אויף יענע וועלט נאך גאלד מיט זילבער און נאך אבנים טובות, און טאקע באלד צומארגנס האט גאנץ כעלם פונעם רב ביזן ביידע זיך אראפגעלאזט אין טייך אריין אונטערן אייז כדי אנצונעמען זיך אויף יענע וועלט. מיט גאלד, זילבער און טייערע שטיינער פאר כעלעמער קהילה, אזוי ארום זענען אומגעקומען און פארשווינדן געווארן יענע אלטע באליבטע כעלעמער נאראנים פון וועלכע די וועלט דערציילט זיך אן אזויפיל שיינע מעשות און פרעכטיגע פאלקס לעגענדעס. אזוי זענען אומגעקומען און אזוי זענען פארניכטעט געווארן דאמאלס לויט די לעגענדע די אלטע כעלעמער די אמת'דיגע כעלעמער נאראנים. דאס איז די ענדע פון טענק יו. טענק יו פאר אויסהערן א שיינעם דאנק די אייך. אלע מעשות. עס איז דא נאך אסאך מעשות צו דערציילן וועגן חלם, אזוי אז חלם, אקעי, און לאמיר האפן אז מ'זאל זיך זעהן אין א יאהר ארום ווידער.